Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kareng anggang tau atyu ke lual na ning pisamban, nung malyari pu, lungub tana king mapilan a pinandit, ume tane pung umpisan ing harana kareng banal. Metung pung pamiparangal kareng banal kaniting kabengian at metung kareng culminating activity ning 5th Grand Saints Exhibit. Ulitan mi pu, kareng anggang atyu king kilwal na ning pisamban, nung malyari pu lungub tana king mapilan a pinandit, ume tane pung umpisan ing harana kareng banal. I'm beyond all anguish, all death. I'm risen to life anew. When you feel that you've been emptied and can give no more, know that I am your breath and I fill your soul. I am with you till the end of your days. I am in you. Sadya ta na pu at pag-umpisa ne ing fifth Grand Saints Exhibit, ing harana kareng banal. Lungub ta na pu at mag-umpisa ta na. Ding schedule tamu pu king misa bukas, alas 7 ampong alas 9 ning abak. Ing mass sponsor tamu pu bukas abak, ing Sitio Dungan. Ing 9 a.m., ing sponsor tamu pu yapin ing Barangay Kalantipe at Knights of Columbus. Ing pamagrosaryo pu, tuloy-tuloy ya pa murin anggang Lunes na ning bengi. Kaybat na pu nita, ing misa tamu pung Martes, alas 4 ne pu ning gatpanapun, kaybat na nita, tuki ya ing Grand Saints Procession. Ing procession tamu pu ing maging ruta na manibatan parokya, papuntang Kabyo Bakal, pabalik, papuntang Dungan. Kung makananu ya pu ing ruta tamu anyang Grand Marian Procession, makanyan mu naman ing maging ruta na ning prosesyon king Martes. Ulitan mi pu, king Martes, ing misa tamu, alas 4, kaybat tuki ya pu ing prosesyon. Abe-abe tamu pung manalangin kaniting kabengian, panalangin tala pu reng kapatad tamung midalanan king bagyu, na sana e tamu pu mituturan masikan kaniting daratang a bagyu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kaniti pung kabengian, ume tayang gampanan ing metung kareng culminating activity ning fifth Grand Saints Exhibit a makitemang Mabie Kasalpantayanan, Dalan king Bie Kabanalan. Kaniti pung kabengian, abe-abe tamu pung migunam, manalangin, at makiramdam kareng ikanta da dening bisita tamu ibat kareng mialiwang lugal, kareni pung kekatamung kinumbirang choir, ampon bisitang pari. Makanyan mu naman, yabe tala pu keng kekatamung panalangin deng kapatad tamu mengasalanta keng bagyu, at ipanalangin tamu mu naman ing kekatamung balayan, e ya sa mituran masikan kaniting padatang a bagyu. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Lukluk tamu pu. Ngeni pu, me talang pakiramdaman ing metung karing menalakaran kaniting fifth Grand Saints Exhibit, kapamilatan na pung Sister Che Garcia Macalino. Palakpakan taya pu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. King lagyu na pu ning mabilug ming pamilya, lubus ke pung pasalamat karing sablang sinaup, megpagal, anggang megpagal, migmasabal at sinuporta karing anggang activities na ning fifth Grand Saint Exhibit. Mumuna king kekatamung Apung Ginu, a mimie sikanan kekami, at kekatamu ban maging matagumpe ya iti. King kekatamung patulunan ning Nuan a Birhen Maria, ing ladabi na pastora at Indu ning Dios, salamat pu king pamanantabe at pamamimilatan kang Among Elmer Salonga, mo, at king Parish Pastoral Council, a panimunan nang Brother Noli Caligya at Koyang Benny Lopez. Dakal a dakal salamat king pamanantabe pu. Karing sablang kamarero at kamarera, dakal pung salamat king kekayung kasaupan pu. Karing sablang sponsor a lepitan mi, dakal a dakal pung salamat king suporta, ing Dios yang balang mablas king kekayung ganaka. Karing aldo-aldo mangadi, salamat pu. Salamat at sidsad tamu pu. Karing sablang mepagal karing kumbento family, e da na kayu pu pitunggal-tunggal karing mengayak at mengapuyat pu. Karing ginanap king harana tamu, dakal a salamat. Sidsad tamu, balu na ning Apung Ginu ing kapagalan at kapagnasan tamu. At kekayu ngan pung kaparokya ku, at alang sawang suporta king parokya, lalung-lalu na king ikakalalam ning kasalpantayanan tamu, dakal a dakal salamat pu. Nung atin ke pung akaliwan, panupaya yu ku pu. Viva Divina Pastora, viva San Juan Tadeo. Salamat pu. Ngeni naman pu, pakiramdaman taya ing amanu ning kekatamung pamuntuk ning Parish Pastoral Coordinating Council, Brother Noli Caligya. Palakpakan taya pu. Magrasyang bengi kekatamu ngan pu. Keng kekatamung masipag at malugud a kura paroko, yamung Elmer Salonga, atin tamu pu namang bisita, reng kekatamung bisita ngeni, atyu naman pu yamung Melo, yamung Joed ne pu, para antabayanan katamu keng kekatamung arana ngening kabengian. Manyad tamu pung saup king Apung Ginu, at deng kekatamung banal, a meging banal a santo at santa. Sana pu ining sanang bagyu a ini, milisya ya kekatamu. Bayu pu sana datang kekatamung bansang Pilipinas, mangasalbag ne pu sana king Sierra Madre, bang kanita ing kaligtasan na pu ning bansang Pilipinas, mipaligaya na pu king Apung Ginu. Anti mu rin pu king kekatamung meging hermana at hermanang tinalakad ngening kabengian, Sister Che and Il Macalino, dakal a salamat pu king kekayung pamagmasabal, ne pu. Kareng kamarera at kamarero pu, atyu keti. Dakal a dakal a salamat pu king kekayung alang patugud, asawang pagsuporta king kekatamung parokya. Kareng pung anggang mandated organization, kareng pung CPC ning Balong Sitio, ning Barangay Concepcion, Barangay Santo Niño, at Barangay Balukuk. Dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. At anti mu rin pu kareng megpapagal king kekatamung pamagmasabal da king pamangayak deng kekatamung youth, panimunan na ning kekatamung i Joseph Dalusung, at anti mu rin pu ring conventor, deng atyu man pu keni, balu ta naman pu rin nung ninu ring megpapagal ngening aldong itu, menbat yang purmero anggang ngeni, dakal a dakal salamat pu, e ko pu sasawa. Ing Apung Ginu ya pung balang mablas kekayu. Pasibayu pu, dakal a dakal salamat pu kekayu ngan. O Ginu, saupan mu kami at bendisyunan, ban ming tapat agampanan ing kasuyuan a sukat ming idake king kekaming pamilya. Bendisyunan mu kami, ban magi kaming tune alimbawa at kaluguran karing kekeng pamilya. E mu ipaintulut ing maging pane ming pigagap, ing pamagobra, at miyayaliwa pang bage a maging sangkan, ban lunto kaming ating daywan king sarili ming tuknangan, at milako kami oras, ban adinan pansin ding bage a makaparikil king kekaming bale. Saupan mu kaming apanatili ing lugud kilub ning kekaming tuknangan. Ilaut mu kami king nanumang tuksu at bisyu. Mananu na sanang maging mayap kaming alimbawa keni king meto sikluban. Pagkaluban mu kaming masanting at masikan a pamikakatawan, masaplalang kabiayan, ban asadsad mi la ring pamilya a pigkalub mu kekami. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Iti pung harana, gagawan ta ne limang banua ing milabas. Nanu pu ini, metung yang parangal o metung yang ban kanta, makiramdam tamu mu. Pero sana pu iting kabengian, maging dalan ing pangadi tamu, lalung-lalu na kaniting daratang a sakuna, kaniting kaurasan. At ne pu kasanting ing kekatamung tema, mabie kasalpantayanan, dalan king bie kabanalan. King katutuanan na pu, nanu ing mabie kasalpantayanan, atin ku pung abasa nandin, bayu ku pu datang keni, ngana pu retang apat pung Japanese wisdom, ngana, bisa kang kumabie king kabanalan, king ustu't tutu, mumuna, nung e keka, e me kukuanan, ngana. Nung e ustu, e mu gagawan. Nung e tutu, e mu sasabian. At nung e mu balu, e mu pakialaman. Then, kumabie tamu king ustung dalan, kalupa nung pakananu lang mebie reting banal. Pasibayuan ku la pu, bakalan yu la nung e keka, e me kukuanan. Panalangin ta la ring, lalung-lalu na ring atyu king gobyerno, reng king flood control, denasan tamu. Nung e ustu, e mu gagawan, balu tamu pu yan. Nung e tutu, e mu sasabian, at nung e me balu, e me pakialaman. Sana pu, kaniting kaurasan, deting tema, tumimu la king pusu tamu, at iting kabengian, maging yang bengi ning pangadi, ban kanta iligtas na kata ning Dios, king nanuman daratang a sakuna. Nya pin e tamu tatakut, makayantabe ing Apung Ginu. At sasabian na kekatamu, atyu ku, mantabe ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku, king bie mu kapilan man, o anak ku. Balu mu ing sablang gagawan ku, balu mu ing laman ning kakung pusu. O Ginu ku, balu ku atyu ka king siping ku, manantabe at manyese king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Sablang takut ku leko mu, o Ginu, nukuman munta atyu ka, bantayran mu ku. O Ginu ku, balu ku atyu ka king siping ku, manantabe at manyese king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Ikang mikalub king bie ku, o Ginu, nukuman munta atyu ka, bantayran mu ku. O Ginu ku, balu ku atyu ka king siping ku, manantabe at manyese king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung magalit man ang alon ng panahon, sabay tayong aahon. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin. Mahaba man ang araw, uuwi ka sa yakap ko. Huwag mo nang damdamin kung wala ko sa iyong tabi. Iiwan ko ang puso ko sa'yo at kung pakiramdam mo'y wala ka nang kakampi, isipin mo ako dahil puso't isip ko'y nasa iyong tabi. Kung wala ka na maintindihan, kung wala ka na makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Kung wala ka na maintindihan, kung wala ka na makapitan, kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Hindi kita pababayaan, hindi kita pababayaan. Huwag ka nang umiyak. Siklaud tamu pu. O Ibpa ming miglalang, ing Ginung Dios, Jesus a kekang Anak, menasik yang amanung babiebie ampong kaligtasan keti sulip. Ating mekiramdam at menatili, ampong mekiramdam sinaguli. Ikami mang anak mu, manasik kaming bini king marangle anting kabiayan. Ban munye kaming bie karing sablang kaluguran mi. Para kekaming migigising maranun, ban magobra king asikan. Para karing sablang kasaup mi king obra king gabun, at para karing mananaman at manyese mitmung masabal. Mamunga sanang labis-labis ing pamagsakripisyu mi. Ilisya mu kami king nanumang sakit a dala na ning pali ning aldo. Pagkaluban mu kaming kabiasnang mamasa king galo na ning panaun. Ban sumulung ing bining tatanam mi. Dinan mu kaming sikanan ampong kasalpantayanan. Ban ing obra mi, pamakirake mi ya king obra mu. Neng misan, E da ya akakit ding aliwa ing ulaga mi. At neng mababa la lawe kekami, ika sanang manatiling dangal mi kaniting obra. Uli ning pamanyundu mi king dapat mu, kapamilatan ning pamanyese mi king yatung lelang mu. Miralsa king panimanman da ring sablang tau ing dignidad na ning obra mi, uling kapamilatan mi, dakal lang lamesang mikapamangan, pamilyang mika-professional, dignidad at minasensu pauli ning pupul, at taung mimulat king kaluka ning bie. A ngeni, biasang magmasabal karing pakakalulu. Ginu, manatili kami sanang alimbawa karing kayanakan king kasalukuyan. Bang kanita, akit da ing tula ning kasimplian a bie, ampong mabiasa lang malikid king maluka dang penibatan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo, ing kekeng mayap a pastol. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. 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 Magnificat anima mea Dominum. Siklaud tamu pu. O Ibpa ming malugud, ika ing panibatan ning sablang mayap. Kapasalamatan at kapurian ing daraun mi keka, uling lelangan mu kami agpang king wangis mu. Dios a Ibpa mi, makatipun ke ngeni kaniting aldo a mitagulaling para karing masakit, ban kekami lang ganakan at ipanalangin. King lagyu ning Ginu ming Jesucristo, a liningap at pepakayap karing masakit, daraun mi la keka ding kapatad ming ating panandaman pauli ning sakit. Aduan mi ing kekang pakalulu at kapatawaran king karelang kakulangan. At aduan mi mu naman ing ibalik mu la sana karela ing masikan a pamikakatawan. Banal a Ibpa, e mu sana ipaintulut ing mawala la kapanayan pauli ning sakit at kasakitan a karelang daranasan. Nune tanggapan da iti at lawen anting karelang pamikasanmetung king bugtung mung Anak a dinanas kasakitan para king kekaming kaligtasan. Dinan mu lang tau a lumingap karela, ding pari, doktor, narsis, talaingat, pamilya, kamag-anak, at kakaluguran, ban king kapamilatan da, panandaman da ing lugud mu at pakamal. Mananu na sanang king panalangin at pamamilatan ning Nuan a Birhen, ing kamasmas ning salunan, ding sablang masakit, midinan lang kapaldanan. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Lukluk tamu pu. Palakpak na kung palakpak, ano potang mepyok ku. So, Apung Elmer, thank you for inviting us and the rest of the whole family of Divina Pastora. Thank you. And also, keng kekatamung manimuna kaniting Saints Exhibit, i Atching Che Macalino. Balu yu, e pala masakit ing maging banal nung maus tamu kang Saint Jude. Uling kebaluan ya king imposible. Keng Apung Ginu, alang imposible. Amen? Metung a matingkad king bie da rening santung areti. Bista man masakit at makatakut ing pamaging banal, e la tinakut king Dios, o e la tinakut king bie kabanalan, king pamaglakbe ra, uling atyu ya ing Ginu king bie ra. Baliktad, mas masanting. Kayantabe mu ku, kayabe mu ku, atyu ku siping mu, sinangan mu. Misan pu. Kayantabe mu ku, kayabe mu ku, atyu ku siping mu, sinangan mu. Karetang lalakwan da king bie. Ngana ding dalan magmapanganib, e ka maglilibalik, lakwan da ka man ding sabla, e ka lungkut, akung bala, aku'y Ginu mu. Atyu ku king bie mu. Kayantabe mu ku, kayabe mu ku, atyu ku siping mu, sinangan mu. Misan pu. E ka, kayantabe mu ku, kayabe mu ku, atyu ku siping mu, sinangan mu. E ka tatakut. E ka kakalub. Amen. E ka sikan lub nung sabian nang atyu ku king siping mu. Balu yu pu deng banal, anti la kanung sala keti king yatu, ding kekatamung modelu king kabanalan. Nya nung ila ring panaligan, e tamu mitakutan. Kambe ning kasaupan ning Apung Ginu. Metung a masala king bie ra, ala no keti. Pero e la mitakutan king kamatayan. Uling, e ne angganan ning bie ing kamatayan. Bista man rugu, it's a Christian song. I always, or I'm happy and at the same time love to hear this song. Nang atyu ku pu Angeles, karin ke pu dimdam iti king metung a PPC mang rally na ala na ngeni at pekibaluan ke. The title of the song is How Great Thou Art. O Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, My soul, my Savior, God to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son at sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, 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 how great thou Konsuelo yata pu, tamu tata karin, sasalubungan na katamu ning Ginu, ne pu, pasaup tamu karing banal ning Apung Ginu. At sana, kalupa da rening kandilang areti, makanyan tamu naman, potang atyu tana karin. Ini pung tatauli kung kanta, panupaya ya pu Pasku ya, ne, pamasku ya, ne pu, kang Allen Jones, nanu pu? Siklod ku pu karing atsi, koya, apu, kayabe tamu, koya, keti ne pu. Lako ke pang butunis na uling makapangisnawa ne pu. Pangatlu tang kanta uling subli ku ne pu ini ketang makakera karin. So the title of the song is Candlelight. How do you capture the wind or the water? How do you count all the stars in the sky? How can you measure Siklaud tamu pu. Lubus mayupayang Ibpa, tatas mi la ring pusu mi keka king kapasalamatan para karing makapagmulalang lelangan mu. Kareti kayabe kami. Para king kalingapan mu a mamie kekami kareng kailangan mi. At para king kabiasnan mu a mumugit daralanan ming meto sikluban. Tatanggapan mi la ring kasalanan mi laban keka at karing sablang lelangan mu. E kami meging mayap a katiwala ning yatu. E mi ya pekaintindian ing kautusan mung pamangasiwa king yatu. Ing makapadurut kekami, ya ngeni ing magdusa, pauli ning mali ming kararaptanan. At ngeni pupupulan mi ing pamanabusu at kealam masabal mi. Ing global warming atyu ne busal mi. Ding bagyu, albug, pamamakbung ring bulkan, at yaliwa pang kalamidad, lalu lang darakal at sisikan. Lalapit kami keka, o malugud a Ibpa mi, at manigapung kapatawaran para karing kasalanan mi. Pagparalampu mi king ding kaluguran mi at ing pekapagalan ming atangkang pibandian, ing mikabus ibat king banta ning kalamidad, natural at gawang tau. Pag-amu-amu mi keka, ing gawan mu kami ngan responsabling katiwala ning lelangan mu. At maganaka ampon mapanyaup a siping bale karing atyu king pamangailangan. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Talakad tamu pu. Miluad tamu pu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios Ibpa ning banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak, talapangabus ning yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu. Pakaluluan mu kami. Banal a atlu, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Gabriel Arkanghel. Ipanalangin mu kami. Ikayung sablang banal a anghel. Ipanalangin yu kami. San Jose, esposo de Maria. Ipanalangin mu kami. San Juan Bautista. Ipanalangin mu kami. San Pedro Apostol. Ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol. Ipanalangin mu kami. San Juan Evangelista. Ipanalangin mu kami. San Andres Apostol. Ipanalangin mu kami. Santiago Mayor. Ipanalangin mu kami. Santiago Menor. Ipanalangin mu kami. San Felipe Apostol. Ipanalangin mu kami. San Simon Apostol. Ipanalangin mu kami. San Mateo Apostol. Ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Matias Apostol. Ipanalangin mu kami. Santo Tomas Apostol. Ipanalangin mu kami. San Bartolome Apostol. Ipanalangin mu kami. San Marcos Evangelista. Ipanalangin mu kami. San Lucas Evangelista. Ipanalangin mu kami. San Jose ning Arimatea. Ipanalangin mu kami. San Nicodemus. Ipanalangin mu kami. San Dimas. Ipanalangin mu kami. San Jose Barsabas Justo. Ipanalangin mu kami. San Cleofas. Ipanalangin mu kami. Santa Maria Salome. Ipanalangin mu kami. Santa Maria Jacobe. Ipanalangin mu kami. Santa Maria Magdalena. Ipanalangin mu kami. Santa Maria, Indu nang San Juan Marcos. Ipanalangin mu kami. Santa Veronica. Ipanalangin mu kami. Santa Maria ning Betania. Ipanalangin mu kami. Santa Marta ning Betania. Ipanalangin mu kami. San Lazaro ning Betania. Ipanalangin mu kami. Beata Susana. Ipanalangin mu kami. Santa Juana Cusa. Ipanalangin mu kami. San Esteban. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo. Ipanalangin mu kami. San Sebastian. Ipanalangin mu kami. Santa Ines. Ipanalangin mu kami. Santa Perpetua. Ipanalangin mu kami. Santa Felicidad. Ipanalangin mu kami. San Gregorio Magno. Ipanalangin mu kami. San Juan a 23. Ipanalangin mu kami. San Papa Juan Pablong Kadua. Ipanalangin mu kami. San Tarcisio ning Roma. Ipanalangin mu kami. San Joaquin y Santa Ana. Ipanalangin mu kami. San Agustin ning Hippo. Ipanalangin mu kami. Santa Monica de Tagaste. Ipanalangin mu kami. San Atanasio. Ipanalangin mu kami. San Basilio. Ipanalangin mu kami. San Martin. Ipanalangin mu kami. San Benito. Ipanalangin mu kami. San Policarpio. Ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu kami. Santo de Guzman, Santo Domingo de Guzman. Ipanalangin mu kami. San Francisco Javier. Ipanalangin mu kami. San Carlos Borromeo. Ipanalangin mu kami. San Juan Maria Vianney. Ipanalangin mu kami. San Juan Bosco. Ipanalangin mu kami. San Jose Maria Escriva. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua. Ipanalangin mu kami. San Vicente Ferrer. Ipanalangin mu kami. San Pedro Alcantara. Ipanalangin mu kami. San Pedro Bautista. Ipanalangin mu kami. San Ezekiel Moreno. Ipanalangin mu kami. San Roque ning Montpellier. Ipanalangin mu kami. San Fernando ning Castile. Ipanalangin mu kami. San Isidro Labrador. Ipanalangin mu kami. Santa Lucia. Ipanalangin mu kami. Santa Catalina ning Alejandria. Ipanalangin mu kami. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin mu kami. Padre Pio ning Pietrelcina. Ipanalangin mu kami. kami. San Juan de Dios, ipanalangin mu kami. San Martin de Porres, ipanalangin mu kami. Santa Catalina de Siena, ipanalangin mu kami. Santa Teresa ning Avila, ipanalangin mu kami. Santa Rosa de Lima, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. Santa Teresa ning Niño Jesus, ipanalangin mu kami. San Pablo mumunang ermitaño, ipanalangin mu kami. San Antonio Abad, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Pablo Canam, ipanalangin mu kami. San Carlo Acutis, ipanalangin mu kami. Beata Maria Toribia de la Cabeza, ipanalangin mu kami. Ikayung sablang banal a babai at lalaki, ipanalangin yu kami. Ginu, malunus ka. Ginu, kabus me ing balayan mu. King sablang marok. Ginu, ikabus me ing balayan mu. King sablang kasalanan. Ginu, ikabus me ing balayan mu. King alang anggang kamatayan. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Alang-alang king panyatang mu antimong tau. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Alang-alang king kamatayan mu at pamanalakad ibat karing mete. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Alang-alang king kalam ning Banal a Espiritu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Malunus ka kekaming makasalanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panimunan me sana at pamingwa ing banal mung kapulungan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Papanatilian me ing Papa at ing mabilug a kaparian king tapat a pamanyuyu king kapulungan mu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Pisanmetungan mu sana ring sablang tau king kasalpantayanan at kapayapan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Pasiknangan mu kami king pamanyuyu keka. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panuanan me ing pinili mu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panuanan me ing pinili mu at pabanalan me. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panuanan me ing pinili mu, pabanalan me, at itagulaling karing banal a tungkulan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng sulu king karalumduman. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng manalakaran king katutuan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng talasuyu ring pakakalulu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng propeta ning katuliran. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng dalan ning kapayapan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Gawan meng kabau da ring tupa. Ginu, pakiramdaman mu kami. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pakiramdaman mu ing panalangin mi. Talakad tamu pu. Saksian taya pu ngeni ing pamanyabit ley kang San Judas Tadeo. Panalangin kang San Juan Judas Tadeo. O nuan a Judas Tadeo, pinsan nang Jesucristo, maligayang apostol ampong martir ning kasalpantayanan, mengulila keka kaypayapan at karing gewa mung mala, tapat at talapasantaya at sablang pamagmaragul at magtiwala keka. Mayupayang patulunan ning kekataung miligalig king karelang bie, lalapit kami keka at magsilbi ibat king kekang pusu, manyawad saup king kekang kasaupan, king mayupaya mung pamilatan, uling tinanggap me ibat king Ginu ming pribilehiyu, mantabe karing ala mung pag-asang king bie. Lawen mu karing, lawen mu, O Ginu, king kapamilatan ning kekang mayupayang apostol, ing kekaming bie, bie ning kapagsubukan, at ing kekaming aldo, aldo ning maragul a kasakitan king kekaming dalan king bie. Mitmung suksuk at malagad a panaun ning milabas dapot saksi ne ing kekaming lua, pangisnawa ning malalam. Sad mu kami ban atanggap mi ing kapasnawan king kekang pilubluban at king saup ning banua, king sablang pangailangan, kapagsubukan, at kasakitan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristo, mabie mag-ari, angga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pangari mu, mipamintuan sulub anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. San Juan Tadeo, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu. Ngeni pu, pakiramdaman taya ing amanu ning kekatamung kura paroko, Reverendo Padre Elmer Salonga. Pasibayu pu, mayap a bengi pu kekayu ngan. Side A. Magkanta ku pu. Sayang naman ing kanakung barung nung ali, joke mu. Joke mu pu, pota pu, pagkantan yu ku pu. So, last Wednesday pu, atyu kami pu keng Tagaytay, mag-retreat kami. Kaybat kabuklat ku pu keng cellphone ku, keng balita, ikit ku ing milyari pu keng Cebu. Talaga pung medurug ing pusu ku, milunus ku karing tau pu keng Cebu. Kaybat ikit ku na naman, atin na naman pu kanung paratang a masikan a bagyu, at keti ya pu kanu keng Central Luzon, dugpa ing super typhoon. Melingasngas ku pu, mikarugan ku, mitakutan ku. Mengadi ku king Apung Ginu, sabi ku, Diyos ko, makananu la pu kaya ring kanaku pung parokyanos? Makananu pu kaya ing pale da ring kanakung parokyanos? Pota pu masira. At keng pung kanakung pamangadi, karin ku pu ikit ing sagut ketang kutang ku. Ngana pu ning Apung Ginu, ot kakarug ka, ot tatakut ka, mabie ing kasalpantayanan king balukuk, king kekang parokya. Inya naman pu, milako pu ing takut ku. Sabi ku, pin wa pin naman, ngaku, ot kakarug ku. Ikit ku naman makananu pu kabie ing kasalpantayanan keti king kekatamu pung parokya. Manibat pu inyang dinatang ku keni, ikit ku pu talaga na tutu king kekatamu pung parokya, tutu pung mabie ing kasalpantayanan. At nanu pu wari ing mabie kasalpantayanan? O yan pu ing akakit tamu, ing gagawan tamu. E tamu mu pu mangadi, nune mikakalugud tamu, mipapanyaup, misasanmetung, at mipapagrespetu. Anya naman, agyang atin pung masikan a uran, siguradu, e na kata paburen ning Apung Ginu. Amen? Okay pu. Kakadwa, pasalamatan tala pu deng menimuna king kekatamu pung exhibit, king Saints exhibit tamu ngeni pung banuang iti, kambe da pu di Sister Che and Brother Hill Macalino, kambe da pu reng karela pung pamilya. Kekayu ngan pu, dakal a dakal pung salamat. Siyempre, pasalamatan tala pu deng menigobra, sinaup, sinuporta king kekatamu pung fifth Grand Saints Exhibit. Kareng pung kamarero at kamarera na mig-participate king kekatamu pung exhibit, dakal a dakal pung salamat. So sana, ding kekayung sesesen a imahe, ding kekayung sesesen a santu, e yu la mu pu pasantingan imalan. E yu la mu pu sana pipiblasan, nune sana pakiapusan tala naman. Ipakit tamu mu naman sana o apakit tamu itang bie a pepakit da keti king yatu. Sana ali mu pu angga king imalan, king pamaniblas, ing apakit tamu pu kareng santu, nune pakit tamu king kekatamu pung sarili pung dapat. Pasalamatan tala naman pu reng mengging bisita tamu pu ngening aldo ning bengi pu ngeni, mumuna pu deng Holy Angel Chorale. So, palakpakan tala pu. Makanyan mu naman pu kareng kanaku pung kapatad at kakaluguran a pari, i Father Joed, ampo pa pu i Father Melo, atyu la pa, ala na la pu. So, karela pu, dakal a dakal pung salamat. At siyempre, kekayu ngan pung parokyanos na pu ning kekatamu pung parokya, dakal a dakal pung salamat. At God bless ngan pu kekayu ngan. So, sana isundu ta pa pu ing mabie kasalpantayanan king kekatamu pung parokya. Amen. Palakpakan tala pu ring midake king karelang talentu at menalangin bang maging makabaldugan at matagumpe ing fifth Grand Saints Exhibit, Mabie Kasalpantayanan, Dalan king Bie Kabanalan. Palakpakan tala pu ring kayanakan ning kekatamung parokya, James Vincent Monserrate, Alex Albert Donsil, Krista Michelle Razon, at Krista Shamil Razon. Palakpakan taya mu naman ing Vice Rector ning Metropolitan Cathedral of San Fernando, Pampanga, metung a anak a pari ning Balukuk, metung kareng memalangkas king Grand Saints Exhibit inyang banuang 2021, ban lalung laganap ing debosyon kareng banal, Reverend Father Joed Lacsina Mutuk. Palakpakan taya mu naman pu ing dating chaplain ning Holy Angel University, dating pastul ning Nuestra Señora de la Divina Pastora Parish, kasalukuyang pastul ning San Miguel Arcangel Parish king Anao, Mexico, Pampanga, composer da ring miyayaliwang Kapampangan religious songs, Atyu Ku Siping Mu, Ing Ginu Yang Pastul Ku, Ing Panalangin Ku Ngening Pasku, at miyaliwa pa. Palakpakan taya pu i Reverend Father Carmelo M. Agustin. At masikan a palakpakan pu para king Musical FE Europa 4 second runner-up, Musical FE Europa 7 grand champion, Angeles City's Pupul ning Banua Awardee for Music, Fiesta Republica 2017 champion, Fukushima Japan Vocal Ensemble Competition Gold Prize, Busan Korea Choral Festival Competition Silver Prize at Gold Prize, at Andrea O. Veneracion International Choral Festival Gold Prize. Palakpakan tala pu ring Holy Angel University Chorale. masikan a palakpakan para king memuntukan king fifth Grand Saints Exhibit, Brother Gil Macalino at Sister Che Macalino at ding karelang pamilya. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu at God bless pu kekayu ngan. Kare pu anggang minateng, atin tamu pung makasadyang ditak a merienda keni king site ning pisamban. E ku pu mamaku, abe-abe tamu pu misulu-sulu king sidya nang merienda ning Hermanidad. Kare na pu, pamilya ning Hermanidad, keni kekayu pung babo para king picture taking. Tumubos, langit at lupa, siya'y papurihan. Kekayu pung dakal a salamat. At keni tamu pung site ning pisamban. At misulu-sulu tamu king sidya nang Hermanidad. At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wagas, kayong dukha at salat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw, buong bayan, magsasabay sigaw, sanlibutan. Ang ngalan niyang angkin, sining ng bituin, liwanag ng Diyos, sumaatin, langit at lupa, siya'y papurihan, araw at tala, siya'y parangalan. Ating pagdiwang, pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang, pag-ibig ng Diyos sa tanan. Alleluia. Humayo't ihayag, purihin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos nasa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at tala, siya'y parangalan. Ating pagdiwang, pag-ibig ng Diyos sa tanan. Alleluia. At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wagas, kayong dukha at salat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw, buong bayan, magsasabay sigaw, sanlibutan. Ang ngalan niyang angkin, sining Sasalesen ke pa ing kanakung sarili, ing aduan ku e yu ku lalakwan. E ka tatabili masakit man, ing bie pane yang atin kapagsubukan. Abe ka mabili-bili, makiabe ka, tuki ka kekami. Tuki ka kekami. Ing kayanakan, Kapampangan lawen yu man, ipakit mi king mabilug a yatu, mayap na ing Kapampangan yu. Ing sabi nang Jose Rizal, ing kayanakan, ing kapanayan ning bale. We can change the world. I know we could together. Mipapanantabe, mikakanugun, mipapangadi, mipapanatiti. Kayanakan, king kayanakan, abe-abe itamu na. Ing lasa mi akit ning katuliran. Ban makamtan ing bie ating kabanalan. Miyayaliwa ke mang balung paralan. Dapot kalupa yu, i Dios yang kekaming pupurian.